Дьэ, үтүө сырдык күндү көрөөччүлэр, биһиги бөлөх буолан тэринэн Саха сиригэр ураһа туруораат салгыы айанныырга санаммыппыт. Куйаар күйэ эйгэ айына бөлөхтөөх бөлөх тэринэммит сири дойдуну атын регионнарга Бурятияҕа, Иркутскай, Омскай оройуоннарга үлэ барыахтаах диэн ураһаны Урал хайатын тэллэҕиттэн аҕаланыахтаах диэн кэлэн онно үлэ ыытаммыт иһэбит быһалыы эттэххэ. Сибилигин бу Новосибирскай куоракка Сырдааҥҥы таһаара сылдьабыт, утуйан турдубут. Биһиги былаана кэлэн иһэн, Саха сириттэн кэлэн иһэн Бурятияҕа Байҕал күөлгэ сылдьан эбэни аһатан, үөрдэн-көтүтэн, эбэччитин көрөн, үлэлээн онно Байҕал кытыытыгар Хонон үлэ түмүгүн кэннэ ураһа аҥаара турбута. Аҥара өссө биир ураһа, иккис ураһа саха сиригэр турбут турар, ону таһынан диэн этэбин. Аны онтон туран ураһа аҥаара турбутун кэннэ Салгыы барытын тугунан көрдөрөллөр, кыра-кыратык көрдөрөллөр, хайаан да манна, хайаан да манна бачча чыылаа баччаҕа диэн хайдах да буолбат. Дьэ, ону сорохтор билэҕит хайдах оҥоһулларын. Барыта хабыылаах, оҥоһуллубутун кэннэ көстөн иһэр, арыллан иһэр. Инньэ гынан киһи таайбат, сарсыҥҥы таабырын барыбытыгар. Бу үлэ түмүктэммитин иһин бу мунньаммакка кэсиэхпит диэн сөбүлэспиппит. Ол иһин бу үлэ түмүктэнэн кэпсии дьүһүнүм. Аны туран доҕоттор видеога барыахха. Дьиҥинэн Байҕал эбэбитигэр аһатаан үөрдээн-көтүтэн уһугар иччилэр иччи диэн уопсайынан саха сирин кэнниттэн Баарынан баар эрээри аҕыйах эбит. Ээ, хайа иччилэр диэн туох баар аан тутааҕыттан аҕалан биис бүтүннүү бычыгырыы сылдьар иччи эбит буоллаҕына манна уһуоҕун кэриэтэ эбит. Улахан хайа иччитэ, уол иччитэ, дьэ ити эбэлэр иччилэр эҥин диэн курдук уонна уһуох эбит. Ээ, тоҕо диэтэххинэ саха омугун курдук, норуотун курдук итэҕэйбэттэр. Дьэ Бүрээдьини кытары таарыйан ааһар буоллахха, кинилэр былаана бары арахсан олороллор эбит, буддизм баар эбит, күүскэ айдыбыт, ону таһынан тенгрианство диэн баар эбит, күүскэ айдыбыт, дүҥүрдээх ойууттар бааллар. Ону барыларын көрөн-истэн, үөрэтэн, билсэн, орто эһээринэ маннык диэн. Сиэр диэннэрэ дьиҥнээх сахалыы буойуна үөрэҕэ этэрэр, үөрэтэр сиэр диэн билии уоҕун кэриэтэ эбит. Онно баар да буоллаҕына кыра баҕайы баар эбит. Бары буккуллан хаалбыт бырааттыы бүрээт омуга эбит. Ээ, аны туран үлэбитин оҥордубут, күн баҕана көрүстэ, долгун моҕой үөрүү-көтүү бөҕө, аан дойду аһаан улахан күөлү көрдүбүт, харах этилээтэ, харах амсайда. Үлэ кэнниттэн ураһабыт аҥаара таҕыста, бэйэбит былыргы иччилэрбит, өбүгэлэрбит, төрүттэрбит өрө көтөҕөн Көтөҕөн таһаардылар, онтон аҥаара кыллыбата диэн буолла, тоҕо диэн буолла. Мөккүөр баа буоллубут, токкуй баа түстүбүт, салгыы айаннаан диэн кэллэ, оччоҕуна табыллар диэн буолла. Инньэ Урал түгэҕэр, эй хайатын тэллэҕэр Омскайга диэн Чуумпа Омскай диэн куорат баар эбит, олус үчүгэй, дьоно-сэргэтэ, куората ырааһа, олус дириҥ историялаах бэрт баайа куорат баар эбит. Дьэ итиигэ киирдэххэ киһи кэпсээн бүппэт. Вот эттик оҕостук буоллун диэн ыксыыр курдукпун. Омскайга кэлэн Омскай облаһыгар биир дэриэбинэ таххан үлэ оҥоһулунна, эмиэ улахан маһир эбит. Ол дэриэбинэҕэ дьэ көҥүл дьон олорор дэриэбинэлэрэ баар эбит, көҥүл дьиҥнээхтии. Ити тыл араас өттүттэн барытыттан этэр буоллахха. Уонна кистээн эргэ тахха иһэригэн булан Үлэ оҥоһулунна. Аны ити бэйэҕит билэҕит, үлэ буолар видео уһуллубат, хаһан даҕаны хааска да түһэри сөбүлээбэттэр. Ону таһынан чэ син онон-манан тууһу курдук, архив курдук киһи устуох эрээри дьиҥнээх үлэ буолара хаһан да уһуллубат. Дьэ Омскайга үлэ тугу аҕалла? Омскайга үлэ Өссө олоҕун ураһа буолла. Хайа таас, хайа иччилэрэ уолаттар эр дьон иччилэр бухатыыр таас дьон таас киһилэр тахханнар ураһа таҕан туруорсаннар алҕыы өссө улахан ураһа буолан таҕыста. Дьэ уонна ол ураһабыт бас өттүгэр оройугар Мастара холбоһо иһиригэр баһыгар дэнэр мылай. Ол онно биэс хараҕы ылан хаппах курдук туруоран истилэр. Үчүгэй баай. Бүтэрдэххэ көстөр бу. Биэс харах, биэс харахпыт биэс хараҕынан үчүгэй баайдык дьэрэкээн баайдык ойууланан турар, үлэлиир. Дьэ онтон бу бөлөххө баар туох туһугар үлэлии сылдьар дьон туһаайан этэр буоллахха коллегаларга этиэххэ биһиги саҕалаабыппыт үс сантиметр аҕыс миллиметр эрдэҕинэ халыҥмыт. Билигин былаана ити үлэ түмүгүнэн һуу билигин километр 668 Километр 668 миэтэрэ, бу манна, онтон Сахабыт сирин үрдүгэр километр 383 миэтэрэ халыҥаата. Үс сантиметр аҕыс миллиметртэн. Инньэ Дьэ билэр дьон билэҕит. Ээ, дьэ уонна бу Омскайтан бөлөхпүт икки гына араҕыста. Орохпут төннөн иһэр, орохпут алгыы бардылар. Ону син бары Сахабыт сирин урут-хойут булуохпут, түмсүөхпүт. Киһиэхэ ыла билигин бу холоммутун кэпсии таарыйа көрдөһүүлээх таҕыстыбыт. Төрөөбүт таптыыр Сахабыт сирин норуотугар-сэргэтигэр маннык үлэни ыыттыбыт диэн этэ таарыйа күүс-көмө, өйөбүл кэтэһэбит. Этэ барыбытыгар кэлэрбитигэр бэйэбит чараас баайы халымыр баайытык эһиги ылы хааччынан кэлбиппит. Онон ким кыахтаах, ким үтүө санаалаах Ким хайаҕас санаалаах, аһыныгас санаалаах аҕам сирин дьоно эргэтэ уу нүөмэргэ картабы холбонон турар, онно Сбербанк, онно ким төһө кыайарынан өйөбүл быһыытынан Бу итиннэ иһэн эмиэ кэккэ сирдэргэ үлэлиибит, наар айан буолбаппыт, үлэлии үлэлии барабыт, арчылыыбыт, ыраастыыбыт, уу барыта иһиирдэ оҥотторо-оҥотторо ыыталлар, аҕалбыттара оннук ыытан эрэллэр, ол иһин балачча буоларбыт буолуо, онно наада үбүнэн өйөбүл доҕоттор, туох да кистэлэ суох. Эһиги ити санааҕытыгар эрэнэбин олус күүскэ мин уругуругуттан биһиги бэйэбит эйсэн кэлбиппит. Онно этэҥҥэ дойдубутун булан салгыы көрсөммүт, үөрэн-көтөн, салгыы үлэлэһэн бу орто дойдубут баар буоларын туһугар, бу Сахабыт сирэ чэчирии сайдарын туһугар бу улахан иэдээннэр улаханнык биһиги да олоро иһирбитин Уралтан бэттэх Сахабыт сиригэр нөҥүө муоратыгар дылы улахан иэдээннэр таарыйбатынар дуу диэммит үлэни-хамнаһы ыыттыбыт эттэ. Ол эрэн син-биир буолуохтаах буолар, туолуохтаах туолар, ону биһиги дьоннорбут эрэ хайдах даҕаны тохтотон биһэр оннук кыахпыт суох кимиэхэ даҕаны бу орто дойдуга. Онон өссө санатыам этэ, универга ыытаарын, төһөнү ыытарынан, туох даҕаны модьуйуута суох баҕа өттүнэн диэн. Оччотугар эһиги бу хамсааһыҥҥа кыттыспыт курдук сананыаххытын сөп. Аһаҕастык инньэ диэн этэбин. Ил-эйэ, чэгиэн-чэбдик буолун, өссө көрсүөхпүт. Уолга хас-хас сиргэ хоннороллор, ханна да тохтотоллор. Тугу буллубут, тугу биллибит даҕаны этэн кэпсээн иһиэм дии саныыбын. Бу кыыл элээппин илдьэ кэлбитим, онон кыыл элээппэлээх уол хаама сылдьар буолан саҕайымаары. Кэчэхэл.